Hruainak in, kilvennak in, kum 2025 Christmas boruak tla thleng thei, December thla sung tla lut thei in kum khat sung Pathian in kan nunnak lam in hruai ih, tuizing caan khalah Pathian ih in rundamnak thu thawi pehpar aw in Luk bung 2 sung ta kha kan rak sim ding ih, cumi hlanah nauhak Sunday School thawi ṭan kan khuai hlanah ih thlacamnak kan nei ta ke, Pathian hnenah thla kan cam ding. Kan Pa, kan Pathian, kan lungawi tuk tuizing caan ah nangmah ih kilvennak le lamhruainak ruangah dam le cak tein hi hmunah na fale hiti zat in hruai thleng le sal ruangah kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat si. Tui caan ah Bawipa kan Pathian, na Thuthang ṭha zirnak kan thok le sal ding ih, hi kan fale tete nauhak Sunday School pawl zate khal siseh, Bawipa na duhdawtmi an si ih, Bawipa kan Pathian, na rundamnak sung ih nangmah ih khuakhannak ih a telmi khal an si ih, Bawipa kan Pathian, tuizing caan khalah na duhdawtnak le na rundamnak thu hi kan fale tete pawl hin fiangte an theih theinak dingah nangin Bawipa, aw, a zirtu siamah hmangin siseh, na thu an theihmi ah Bawipa lungawinak diktak khal an nei ih thutak sungah an pitlin vivo theinak dingah thla kan camsak a si. A zirtu ding thawn an nunnak zate tlunah nangin malza sawm hram aw. Kannih khal Bawipa sunzom hitawkah na thu kan zir ding ih, na thluasuahmi na ṭongkam hmangin kan zate nunnak ah tuisun ah kan thinlung, kan taksa, kan thlarau ah lungawinak thar thawi na thu ihsi a luangsuakmi kan nun ah thu in zirh le sal dingah rundamtu Jesuh ih hmin thla kan cam, Pathian. Amen. Kha nak pawl feh thei. Sia Pum le Sia Joel, welcome. Thank you so much. Sile kha kan thu ah kan rak feh ding ih, kan Bible kha kan rak kau ding ih, Luk bung 2 cang 8 ihsi in cang 20 sung ta hi tuizing hi kan duh am deuh ding ih, tam nawn in kan rak zir tum ding ih, Jesuh ih suahnak thu hinah cang 8 ihsin kan Bible kenmi kan rak siar tlang pei uh. Cun cuih ram ah cun zan ah an tuu pawl kil in ram ih ceng tuukhal pawl an rak um. Cun ngaihnik, Bawipa ih vancungmi cu an tlunah a rung lang ih Bawipa ih sunlawinak cun an kimvel a run tlet. Cutikah an ṭih ngaingai. Cule vancungmi in an hnenah, "Ṭih hlah uh, ziangahtile ngaihnik uh, mi hmuahhmuah hrangih lungawinak maksak Thuthang ṭha cu nan hnenah ka run keng a si. Ziangahtile tuihni ah David khuapi sungah nan hrangah rundamtu a suak zo, amah cu Bawi Khrih a si. Cun hihi nan hrangah hminsinnak a si ding: puan ih tuammi naute cawrawl kuang sungih it nan va hmu ding," tiah a sim hai. Cun hmakhatte ah vanralkap burpi an rung lang ih hitin Pathian an thangṭhat: "Cungnung bik ah Pathian cu sunlawi ko seh, leitlun ah remnak seh, minung hnenah daihnak thleng seh," tiin hitiangin kan rak cawl hrih ke. Khanah kan run siar sunzom le vivo sal ding. Hitawkah Jesuh ih suahnak thu thawi pehpar aw in kan rak zoh asile a thuanthu maw? Himi san lai ah hitawkah tui Rom uktu pawl, Emperor uktu pawl ih a sangsangte an ṭuan kum le cuihsin an uknak tikcu caan kan zoh ta ding ih, hinah Augustus Caesar hi BC 27 ihsi in 14, AD 14 tluk hrawng ih hitawk Rom ih ziangha uktu Emperor ṭuan reromi a si. Cumi ih thupeknak in tui Jesuh ih suah ding thu hminkhum ding kha ih himi ih uknak lal lai ah a si. Cule hinah amah sangtu ah Tiberius a si ih Jesuh rongbawl lai le amai uk lai ah Jesuh cu khenbeh a si maw? Khami Caesar san lai ah. Cuih si in cumi lai ah Judah ih lal cu Pontius Pilate a si. Khami pawl kha Jesuh ih suah hlan le a suah ihsin le a rongbawl lai le a thih lai ih Rom ih uknak kaitu pawl kha an si. Cule hitawkah hitihin Caligula timi hi a hmin ngaingai cu Gaius Julius Caesar Augustus ti si ih, Tiberius ai run awhtu a si ih, misual zet a si ih, anih kha Rom ralkap ih ralkap special force an neihmi pawl, security, Rom ralkap kha, sorry, uktu, kiltu pawl lak ih mi pakhat khan anih kha AD 41 ah khan ih a rak that. Cumi ṭheh ah Nero lal kha si leh lala ih, anih khal Khristian a hrem, Paul le Peter khal amai uk lai ah martar tuartu an si. Paul in a yukhan a tuahnak Kaisar ti ih, Pathian thu in kan nun ah hna ṭuan hram sehla ti kha kan beiseimi si. Ih hinah Bawipa ih vancungmi in timi maw, biaknak hotu, siangpahrang daanthiam le mi ropi pawl hnenah khan ih a rung phuang aw lo kan ti. Hinah ih vancungmi kha zo pawl hnenah an rung lang, tuukhal pawl hnenah an lang. Tikah mi ropi le mi thiamthiam pawl kha hitawkah hin siangpahrang inn ah a si cuang lo ih Pathian in mi dinhmun niamte tuukhal pawl kha ih a hngilh lo timi hinah kan hmu ih, cule himi san lai ah tuukhal pawl cu ziang an si tile dinhmun niam zet le hnen-um, sinak niam zet ih tuukhal pawl kha ruahmi an si. Ih cumi hnenah Jesuh a rung lang tikah, hitawkah Isaiah 61 le Luke sung le Matthai sungah a rak sim vekin, hinah ziang kan hmu tile Isaiah in, Bawipa Jehovah ih thlarau cu ka parah a um, ziangahtile mifarah pawl hnenih thuthang ṭha sim dingah Jehovah in hriak i thih. Anih in thinlung kekkuai pawl damter dingah le saltang pawl hnenih zalennak phuang suak ding le thawngtla pawl hnenah zalennak thu phuang dingah hriak i thih zo. Kha, himi ah Isaiah 61 sung ta kan rak hmuhmi khi kan rak zoh asile, ziangmi ding hrangah hriak i thih tiah a ti. Kha, Bible kanmah tein kan rak zoh ding ih, ziangmi ding hrangah Jehovah in a ti, hriak i thih tiah a ti. A thihnak san kha hinah kan rak zoh asile cu, hinah Bawipa ih thlarau cu ka parah a um timi cu, amah kha Pathian thlarau cahnak in amah kha a thuam zo tinak a si. Curuangah himi cu Luke sung le Matthai sung lam pawl kan rak zoh asile, Jesuh in sinakok ah a lut ih, cutikah cazual cu a la ih a siar tikah, Isaiah 61 ta kha tuihsun nanmai lakah hin a famkim a si. Curuangah Isaiah 61 hin zo thu a sim tile Jesuh Khrih thu kha a simmi a si. Curuangah Jesuh in hinah keimah Pathian ih hriak i thih timi cu ziang a si tile Pathian in keimah cu i hril zo, i nemhnget zo, i hril, Pathian ih hrilmi tinak a si, hriak thihmi timi kha. Cumi cu hitawkah Pathian ih thlarau a parah a um ih, ziangahtile mifarah pawl hnenih thuthang ṭha sim dingah maw kha, ih ziangmi dingah Pathian in anih cu a hril, mifarah pawl hnen thuthang ṭha sim dingah, cuih si in thinlung kekkuai pawl ziang a ti, damter dingah, a pathumnak ah ziang a ti, saltang pawl hnenih zalennak phuang dingah le thawngtla pawl hnenah ziang a si, zalennak thu phuang dingah a ti si lo maw? Curuangah hinah cun thinlung kekkuai pawl damter ding siseh, cuih si in mifarah pawl hnenih thuthang ṭha sim dingmi le zalennak a ngah lomi pawl hnenih zalennak pe dingah Jesuh Khrih cu Pathian in a hril ih leitlun ah a run thlah a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Tuihsun ah Jesuh Khrih leitlun a ratnak cu thinlung kekkuaimi pawl tuamdam dingah a si. Cuih si in mifarah pawl hnenah thuthang ṭha sim dingah a si. Thawngtlami le mi zalen lo pawl hnenah zalen dingah a si. Cumi cu AD 33 hrawngah Jesuh Khrih in cross parah amai thihnak le a mission hna a ṭhehsuaknak hmangin hi Pathian ih mission rawngbawlnak a par ih a retmi cu a famkimter zomi kha a si. Curuangah kan suah hlanpi ah a famkim zomi kha kannih in tuihsun ni ah cui Thuthang Ṭha kan rak thei tikah, kan rak cohlan tikah hi thu hi kanmah ah a takin a famkim a si. Cumi kha tuihsun ni ah kanmah ih a famkim hrihmi le a famkim zomi le famkim hrih lomi kha mi tampi kan um lai. Curuangah tuihsun ni ah mifarah pawl hnen ih Thuthang Ṭha timi, hitawk ih mifarah a timi hi sum le pai nei lo ih mifarah si loin thlarau lam ih mifarah mi kha a si. Sual ruang ih, sual ih ṭemṭawnmi le thlarau lamah keimah tein zianghman ka ti thei lo, kei cu ka cem thla a si, Bawipa lo cun timi kha a si. Matthai bung 5 sung kan zoh a si le, zokhal thlarau lamah ka farah ti a theitu cu ziang a ti, mi thluasuak a si, tiah a ti kha. Curuangah tuihsun ni ah Jesuh Khrih cu Pathian nei lotu pawl hmuahhmuah cu thlarau lamah cun ziang an si, mi farah an si mai si lo maw? Curuangah Pathian nei lotu, sual in a farahtermi, thlarau lamah lennak pakhat te hman nei thei lomi pawl kha a si. Curuangah hinah mifarah pawl a ti. Cuihsin Efesa bung 1 cang 3 sungah cun Pathian in vanlam malsawmnak, lennak hmuahhmuah cu Jesuh Khrih sungah in rak pe zo a ti lala ti aw. Hitawkah Luk sungah cun mifarah pawl hnen Thuthang Ṭha sim ding a ti. Cuihsin Efesa ah cun Jesuh Khrih ah malsawmnak hmuahhmuah, vanlam malsawmnak a zate kha Pathian in in pe zo tiah a rak sim lala. Ruangah Jesuh Khrih hi kan lennak a si timi hi, Jesuh Khrih hi kan farahnak ih kan len theinak cu bung 1 cang 3, cang 4, cang 5, cang 6, cang 14 tiang khi kan rak siar a si le, thlarau lam ih ro kan comi pawl, thlarau lam ih kan dinhmun, kan lennak pawl kha Efesa bung 1 sungah khin cang 14 tiangah a run sim vivo kha. Cucu Jesuh Khrih in hitawkah cui thu cu tuihsun ah keimah ah ka parah hi thu hi nan hmuh ah nan lakah a famkim tiah a rak ti ve zo ruangah tuihsun ni ah kannih khal cui Jesuh Khrih cu kan farahnak ihsi in run suak theitu a si. Curuangah farahnak kan ti tikah tulai san ah mi tampi zirhtirnak sual pawl cun ziangmi lawng an ngaihsak a si ti le, taksa farahnak ihsin taksa lam ih lennak ding in pe dingah ti hi an zirhtirmi a si. Asinain Baibal cun hitawk ih farahnak a timi taksa retheihnak a si lo ih thlarau lam farahnak kha a si. Cuihsin hinah ziang a ti, thinlung kekkuaimi pawl a ti kha. Thinlung kekkuaimi pawl, ziang ruang ih kekkuaimi si ti le, sual ruang ih thinlung a kekkuaimi pawl, thil ṭha tuah tum nain, tuah duhnak thinlung nei nain, thil ṭha tuah thei lo, fel ve duh nain fel thei lo, Pathian hrangah nun hlan awk duh ih ṭha tak ih a cang thei tawk ih vun nun tum nain nung thei lo, sual kan tuah duh lo na cing ih sual ah in hruai, sual ruang ih thinlung kekkuaimi pawl zate damter dingah hin a si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah kan nunnak hi, kan buainak hi maw, kan lenglam hiti kan buainak hi a ngaingai a hrampi cu sual ruang ih kan buainak a si. Thlarau lam thil ih kan buainak ruangah a si. Kan lenglam kan taksa ih kan buainak tla hi cu a ra nep tuk lawmmam. A sungah a phum awmi hi kan thlarau lam thil a si sawn si. Curuangah cumi pawl hnenah thinlung kekkuaimi damter dingah maw? Curuangah taksa lam kan thlarau nun ih kekkuainak pawl, cucu Pathian thu in a damter tikah, cui damnak cun Pathian in ṭul a ti caan ah hi taksa rori khalah hin a run thlengter ṭheu a si. Curuangah taksa le thlarau hi a ṭhen aw thei lo cu maw? A ṭhen aw thei lo ruangah taksa le thlarau si Pathian in in rundamnak ah hin kan thlarau lawng a rundam lo ih hi kan taksa khal hi Pathian ih rundammi ah tel si. Jesuh Khrih thisen ih a tlenmi ah kan taksa khal hi a tel. Kan taksa tel lo ih kan thlarau lawng run si bang sehla, kan thlarau hi kan taksa sungah Pathian thlarau a cennak ding tlak a si zik lo. Tuihsun ni ah hitawk hi kan taksa ih Pathian Thlarau a um theinak, a cen theinak cu Pathian ih rundamnak ah hin kan taksa khal hi in rundam, amah lawngte sual sinak kan neih laimi ruangah a famkim hrih lo ih sual taksa pu in kan um hrih lainak a si kha. Cule hinah zalennak thawn pahnih in kan hmu ti. Saltang pawl zalennak timi le thawngtla pawl zalennak khal kha a si. Curuangah zalennak dik timi cu hi kan taksa thawnginn sungih kan um lo men si loin, hi kan taksa hi Pathian, kan taksa, kan thinlung, kan thlarau, Pathian daan sungih, Pathian daan ih thiam lo coternak sung, saltannak sung ihsi in luatnak hi luatnak diktak kha a si. Curuangah kan taksa cu lengah um rero khal sehla maw, kan nunnak hi luatnak kan ngah lo a si ahcun, cumi cu zalennak ngaingai leitlun daan hmanah ti, cozah daan in mi pakhat kha a kaih zomi, mi pakhat kha a kaihtan zomi daan in, sinain palik pawl in an hmuh thei hrih lo ruangah lenglam ah um laimi kha, cumi cu ziang a si, daan ah hitawkah kaihmi a si zo, daan in thiam lo coter zomi cu lengah a vak rero hmanah a thinlung ah zalennak ngaingai a nei maw? Nei thei lo, a nei thei lo. Ziang ruangah tile hitawk daan in anih cu a kai zo ruangah, daan in thawng a thlak zo ruangah a si. Curuangah kan nunnak ah ziang a si tile saltang pawl, ziangmi sal ah kan tang, sual sal ah kan tang. Ziang a si, Matthai bung 1 cang 21nak sungah ziang a ti, anih cu a mi pawl an sualnak sung ihsi run suak dingah a suak a si. Kan Pathian in sunglawi seh. Curuangah saltang pawl kan sualnak, kan bansan thei lomi, sual ih sal in tuahmi, sualnak zate sal ihsi hin luatnak pe dingah Jesuh Khrih hi a rung zo. Tuihsun ni ah ziangmi sal ah kan tang lai timi hi Pathian thu thawn kan zoh ding si. Curuangah saltannak ihsin, thawngtlaknak ihsin, tuihsun ni ah cumi kha Jesuh Khrih a rung suahnak ding thu cu nah vancungmi in an run phuang, a suahnak thu. Jesuh leitlun ah a rak um tikah miropi pawl hnenah ra hmaisa loin dinhmun niamte le mi vansang pawl hnenah a ra hmaisa a si. Cumi pawl lakah tuukhal pawl hi a hmaisa bik an si. A ropi nasa ti, tuukhal pawl nah ngaihsaktu a sinak. Cule hinah Mary nunnak kha kan vun zoh ta ding ih, Mary khal in ziangtin a ti? Mary kha mi dinhmun sang a si maw? Tuukhal pawl kha dinhmun sang an si lo kan ti. Hinah Mary khal in ziang a ti? Pathian thangṭhatnak hla sakmi ah mi cak pawl cu an tonak ihsin a hnuk thla ih mi nauta cu a cawisang a ti. Mary in himi a sim tikah zo a rel tile Pathian in amah dinhmun Jesuh Khrih paitu dingah, hringtu dingah Pathian in a vun hril tikah kei mi nauta cu Pathian in in cawisang a si. Bawipa thangṭhatnak hla Mary dinhmun niamte a simi hnenah Pathian a phuang suak. Paul khal in ziang a ti tile cu, u le nau tla, kawh nan sinak hi nan thei. Taksa lam ih mifim tampi siseh, micak tampi siseh, mi upa tampi siseh, kawh an si lo zia nan thei. Asinain Pathian in mifim pawl mualphoter dingah leitlun ih mi aa pawl a hril. Pathian in a cakmi pawl mualphoter dingah leitlun ih a cak lomi pawl a hril. Cun thil um ciami pawl zianghman lo ih canter dingah leitlun ih thil tenau, nautatmi thil le thil um lo pawl tiangin Pathian in a hril a si kha. Hinah Paul lawng si lo, Mary lawng si lo, tuukhal pawl lawng si lo, tuihsun ni ah Korin khua ih zumtu pawl khal Paul in Pathian in a lo hril lai, a lo kawh lai ah kha dinhmun niamte nan si kha. Mi tum tla nan um lo, mifim tla nan um lo, milian tla nan um lo, dinhmun niamte um lai Pathian in a lo ko a si, tiah khanah khan a rak sim. Curuangah Pathian hin ziang kan ti ding ha, leitlun ih zianghman a siar lomi, ngaihsak lomi hi ngaihsak em em tu a sinak khal hinah hin a lang. Kha Jesuh suahnak thu tuukhal pawl hnenah vancungmi pawl an rung phuang. Cutikah himi san lai ah thlauthlakmi, mi theih lo hlawh zetmi maw, himi pawl hi an si. Farisai pawl le biaknak hruaitu pawl cu anmai ruah dan ah miding fel le an thianghlim tuk kha. Tuukhal pawl cu dinhmun niam le sinak nei lo, ngaihsak hlawh lo an si lai ah, hruaitu, hitawk ih biaknak hruaitu, Farisai pawl, Sadusi pawl cu annih cu anmahte kha an thianghlim tuk, miding fel ah an ruat aw, self-righteous maw, self, ziang ha, i mah le mah hi uar awk tuknak kha i a khatmi hlir kha an si ih, hinah Paul khal in a sim betmi cu ziang a ti? Paul in Jesuh cu misual pawl run dingah leitlun ah a ra ti hi rintlak a si. Cumi lakah kei hi misual bik ka si, tiah a ti. Apostle pawl lakah kei hi mi tenau bik ka si, ti khal in a rak sim. Curuangah hitawkah Pathian hi thleidan nei lotu a sinak, mi tum lawng, mi lian lawng si lo, mi farah, mi theih lo, mi dinhmun niam pawl Pathian ngaihsaktu a sinak hi Jesuh Khrih suahnak Thuthang ṭha phuannak ah hin kan rak hmu thei. Hinah misual sinak le kan dinhmun sinak theih awk deuhdeuh le Pathian ih zaangfahnak cu a nasa deuhdeuh a si. Tuihsun ni ah Pathian hmai ih kan sinak kha, kan dinhmun a derthawm zia, kan dinhmun a natsat lo zia kan thei deuhdeuh ih, a si ahcun cumi dinhmun ihsin Pathian ih rundamnak le in duhdawtnak hi kan theih deuhdeuh tikah Pathian ah kan lungawinak kha a nasa sinsin a si. Pathian kan duhnak khal kha a lenglam ihsi ih pamnak le a lenglam ihsi PR ruangah si lo ih, misual ka si zia, mitling lo ka si zia theihnak le cumi rori cu Pathian in in duhdawt ih a Fapa rundam dingah in pe ti theihnak hin Bawipa ih hnenah lungawi thu sim lo hi a theih lo si. Curuangah hitawkah tuihsun ni ah kannih khal, aw, misual kan si. Bible in a ti, a ral kan si. Maw Pathian hmaiah tholung, eklung, fihnungza, puansi hnang khai vek kan si a ti lai ah, cumi pawl lak ihsi nun thianghlim te kan neih theinak dingah, saltannak ihsi zalennak kan neih theinak dingah, Pathian in Jesuh Khrih a run thlahmi kha a si. Mahte ruahdan ih mi fel le mi ṭha hrangah cun Jesuh hmuh cu a har nasa a si. Maw? Zumtu tampi kan nunnak khalah Pathian hmai kan din, kan thinlung kan ruahdan ah fel tawk, ṭha tawk hin kan rak ruat aw ṭheu ih, Pathian hmai le hiti mahte ruat aw, mi thianghlim, mi ding fel ih ruat aw pawl hrangah cu Jesuh hmuh cu a har rori si mai. Rom bung 10 cang 2 cang 3 kan zoh tikah, Judah pawl ih Pathian an duh zia le Pathian hrang ih an teimak zia, an pumpek zia pawl kha, Pathian hrang ih an ṭuan zia, an hmar ngai zia pawl kha Paul in ka thei a ti. Asinain a ti, cuti cing cun annih cun Pathian ih dingfelnak an co thei lo. Ziang ruangah ti le, Pathian ih dingfelnak par ih, Pathian dan par ih ṭhum awmi si loin anmai dingfelnak kha anmahte ih sak dinsuah an tum ruangah a si a ti. Curuangah anmai dan kha Pathian ṭhauhkhanter an tum tinak si cu. Si lo maw? Dingfel an si thei dan ding kha anmai dan thlunnak, anmai zuamnak kha Pathian in kha nemhnget sehla ti an duh lai ah a si lo. Ni a dik lomi Pathian cun a thu vek a si lomi cu ziangti zawngin Pathian an duh tuk ih an ṭan tuk a si khal le Pathian ih lamzin a si lomi ahcun Pathian in mi dingfel ah a pom hlang thei cuang lo si. Curuangah dingfel kan si theinak dingah kanmai lamzin in kanmai zuamnak, teimaknak a ngah lo ih Pathian lamzin lawngin, Pathian cu amai thu lawngin hna ṭuantu Pathian kha si kha vancungmi in an run phuannak thu hinah kan hmu. Cule cang 9 kan rak zoh a si le Bawipa ih sunlawinak in annih cu a run tlet ti kha kan hmu. Bawipa ih sunlawinak timi cu Pathian an hnen ih phuansuah awknak, umpinak, theihternak kha a si. Hitawkah Bawipa ih sunlawinak, glory timi hi a Bible amai context ih zir in sullam tampi a nei nain, hitawk zawn ih tuukhal pawl hnenah Bawipa ih sunlawinak in annih cu a run tlet timi cun thil dang si loin Pathian an hnenah a phuansuah awknak le a umpitnak a theihternak kha hinah, an cumi cun an kimvel kha a run tlet tikah, ziang a si ti le cu an thin a phang ngaingai maw? Pathian hmaiah mi fatakte misual an si zia kha Bawipa ih a rung lang tikah, Bawipa an hmuh tikah an thei ih, cumi cun Bawipa ih hmaiah mite ka si, zianghman lo ka si ti kha an thei. Curuangah mi pakhat in Bawipa ih hmaiah zianghman lo ka si ti kan hmuh theinak dingah cun kanmah le kanmah kan zoh awk sung, kanmah le kanmah par ih a ṭhum awmi dingfelnak, thianghlimnak ih kan ṭhum sungah cun kan hmu thei dah lo si. Curuangah mah le mah zoh aw nawn loin tu ah Pathian rung phuang suak awtu amah Pathian kan zoh tikah, cumi kan hmuh tikah, maw, cuih hmuhnak cun a sunlawinak in hmuhter ih, cucun Pathian kha in hmuhter. Tuihsun ah ziangvek dinhmun ah kan ding ṭheu ti le cu, Mosia kha Sinai tlang ihsi a rung ṭhum tikah, a rung suh tikah, Pathian thawi an pawlawknak le Pathian huham a nasa tukin a parah um ruangah a hmai Pathian ih tleumi a yawng ṭhin hatmi maw, a reflection kha an zoh ngam lo ruangah a hmai kha a tuam ti kan hmu si lo maw? Curuangah hmai khuhmi vek lawngin, Israel pawl in Mosia kha hmai khuhmi an hmuh vek hrawng lawngin tuihsun ni ah kannih Baibal cu kan siar rero nain kan thlarau mit hi khuh in a um ih Baibal in simmi Pathian thu hi kan hmu thei lo. Curuangah Korin kuat hnih bung 3 cang 18 ahcun Pathian thu kan zoh tikah thlalang ih kan hmuhmi vekin ti maw? Curuangah Pathian ih sunlawinak cu kan rak hmu a si, tiah a ti. Tuihsun ni ah kannih kan ziang a ṭul lai. Thuthlung hlun Israel fate pawl cu tuihsun ni tiangin cucu annih hrangah hmai khuhsak in a um lai ti maw? Dan an siar rero nain, dan cu an thlun rero ih, dan cu an hawl rero nain, dan ih a hruai thlennak Jesuh Khrih kha tuihsun ni tiang an hmu thei lo. Riahsia za ngaingai si. Sinan kannih cu tuihsun ni ah cun a ti, Ca Thianghlim in cuih Pathian ih hmel, Jesuh ih hmel in hmuhter ih, cumi cu a phuansuaknak in in hmuhter ih, cumi cun kan nunnak kha nikhat hnu nikhat a Fapa bangnak ah in thleng danglam rero ti hi a si. Curuangah thleng danglam awknak cu kan teimaknak si lo ih, amai thutak zoh ih, cumi in Jesuh Khrih hmel, Pathian hmel in hmuhternak hin a si. Hinah tuukhal pawl ih Pathian phuansuaknak an hmuh tikah ṭihnak in an rak khat kha. Thuthlung hlun ih Bawipa ih sunlawinak te, sunlawinak a hmutu pawl kha tawiten kan rak zoh ta ding. Ṭhimnak ah Moses khan hitawkah Bawipa ih sunlawinak a hmu. Cuihsin mipi puan inn ih an um rero lai khalah, mero in a run khuh ih biakbuk cu Bawipa ih sunlawinak in a luah khat thluh. Cun puithiam pawl cu mero ruangah rong an bawl thei lo, ziangahtile Bawipa ih sunlawinak in Bawipa inn cu a luah khat. Cun Ezekiel sungah Bawipa ih sunlawinak in a suahsan sal maw? OT le NT ah kan zoh tikah, tu thuthlung hlun kha an vun ngan thluh ih Malakhai a rung cem thlang. Cutikah thukam thar kan timi New Testament cabu, Pathian ih phuansuaknak a rung lan hlanah hi kum 400 a rei ih, cumi cu silent period ti khal in an ko, kum 400 lai a rak rei tikah Bawipa a phuangsuak a nawn lo ih, cuih Bawipa a phuansuak nawn lo tikah, cumi san lai ah khan tui Apocrypha ti vek, cuihsin Baibal leng zirtirnak sual tampi kha Bawipa a phuansuak lonak ihsi khan a rung suak vivo kha a si. Curuangah zirtirnak sual tui Apocrypha ti vek pawl le cun, ca phunphun Khristian thawi pehpar awmi kum 400 thuthlung hlun an ngan thluh zo ih thuthlung thar a thawh hlanah te cumi pawl kha ca tampi a rung suakmi pawl kha tuihsun ni ah kannih cun pom tlak lo kan timi kha si. Ziang ruangah tile Pathian profet pawl ih phuansuahmi si lo, Pathian phuansuahnak si lo ih minung lam ih anmah ih zanmang hmuhmi le minung lam ih tuahmi thil tampi pawl kha a ra suak ruangah a si. Curuangah kan rel duhmi cu ziangmi a thupi tile Bawipa ih phuansuahnak hi hmuh fengnak timi um lo le Bawipa ih phuansuahnak, Bawipa ih thu um lo cun, kan nun hi a thim a si, thim sungah kan um a si timi kha. Hinah tute kan rak zohmi ah khan, thuthlung hlun sungah cun larnak le vancungmi pawl ih phuansuahnak hmutu pawl, tuukhaltu pawl vek ih ṭih le khur in an um ṭheu. Hinah Isaiah bung 6 sungah Isaiah in Bawipa a hmu i, kei cu, kei cu ka cem thla a si, a ti. Ziangahtile a borhhlawhmi, a thianghlim lomi in Pathian ka hmu, a ti. Cutikah Bawipa vancungmi in caicia lai meiling cu a hmur ah a vun daiter tikah a thianghlim sal timi kha kan rak hmu. Kha kan rel duhmi cu Bawipa i phuan suah awknak a hmutu i pawl nun ah hin maw an um men thei lo. Ṭihnak in asilole anmai sinak hmuhfengnak hi a um ringring a si. Cun Ezekiel khal in Bawipa i sunlawinak a hmuh tikah ziangtin a tuah, a hmaiah a bokkhup. Curuangah Bawipa i sunlawinak, Bawipa i phuan suah awknak a theitu cun an nunnak in ziangtin ha an ṭungpian, an respond a si tile Bawipa ṭihzah upatnak le amah biaknak in hin an sang let sal ringring kha a si. Curuangah Bawipa a hmutu cun Bawipa biaknak in, Bawipa sunloihnak in, Bawipa thangṭhatnak in an rak sang let sal ti hna kan hmu. Cun Zekhariah sung khalah kan hmuhmi cu vancungmi a hmuh tikah a ṭih i ṭihnak in a khat timi kha. Cucu tlangpi Baibal i hi Bawipa i sunlawinak le Bawipa i phuansuahnak an hmuh tikah an nun i tonmi pawl kha an si. Curuangah mi pakhat zokhal a nun in Pathian a ton tikah cun a danglam si mai. Mi pakhat Bawipa i sunlawinak, Bawipa i phuansuahnak a hmuh tikah cun Bawipa cu ṭihzahnak le upatnak in a khat a si timi kha. Cun hinah Mary khal in vancungmi a hmuh tikah a thinlung a buai. Peter, James le John i hmel thlengnak tlang ah a hmel eng le a hnipuan tleu an hmuh tikah a hmaiah an bokkhup i an ṭih ngaingai. Ṭihphannak in an um nain hnangam tein um thei dan ding cu ṭih hlah timi vancungmi pawl an ṭih lai Pathian thu i a run simmi thotho kha a si ti kha tuizing hinah tiangah kan rak zir ding i, hi a tangmi pawl hmaikar ah Pathian in caan ṭha in pek si le kan rak zoh leh sal ding. Tuizing ah cun vancungmi pawl i phuansuah awknak, Jesuh Khrih a suak ding thu phuansuahnak si. Cumi cu thinlung kekkuaimi le mifarah pawl le saltang pawl zalennak ding hrangah Jesuh Khrih a suak. Tuizing ah kannih kan hrangah Jesuh a suakmi hi kan zalennak, kumkhua nunnak kan neihnak, sual ṭawnbettu, awkkaitu pawl lak i kan zalennak si ruangah cui Jesuh cu tuisun ah kanmah kan nei a si le hi zalen ṭawnhremtu saltannak pawl hmuahhmuah ihsin in rundamtu a si ti hi tuisun ni ah kan nun hi ziangin ha in awk tang lai, ziangmi sal ah ha zumtu kan tan lai. I zalennak, luatnak in petu Jesuh Khrih hi a suak zo a si ti hi tuizing ah kan sim theimi sehla Pathian in a thu kan zate hrangah tharin thluasuahnak in peksak hram seh. Thlacamnak kan nei ta pei. Bawipa